Það var öruggur sigur á sterkulegu Keflavíkur í kvöld. Þú hlýtur að vera himinlifandi með þessa frammistöðu hvenær kvenna. Ég er bara mjög ánægður og ég er búinn að vera að bíða eftir þessu og hérna við sýndum það sem ég var ánægðast með, baráttan og viljinn og baráttan í vörnina voru að leggja sig alveg gríðarlega fram. Sjáum að Daníela, hún fékk ekki neitt í þessu leik og hérna og Anna hélt þeim á floti með góðum leik en hérna öðru leiti náðu að stoppa það sem þær eru góðir í, þannig að ég var mjög ánægður með þetta. Haldið Daníelu bara niðri í þessum leik alveg, en hún kom með 53 vittur í fyrra hálfleik en hérna, Keflavík var sem þetta ekki að gefast upp svona ákveðin karakter hjá þínum stúlkum að klára þetta með svona undir lokin. Ég var mjög ánægður í hvert skipti sem Keflavík náði einhverju smá runn á okkur að þá svöruðum við í alltaf og það var það sem ég var líka sátt við vorum, þú veist við, þráttir að þær kemur með runn að þá náðum við alltaf okkar runni tilbaka. Þetta er fyrsti sigurinn ykkar í deildinni, samkvæmt skipulaginu eins og var núna. Það vonu þessi er ekki tekið henni af líka. Nei, við skulum vona það. Já. Þú með þessi sterkt liði í höndunum núna, svona með að við, hvernig það var síðustu mánuði? Við sjáum bara þegar Isabella kemur inn og svo útlendingu sem að hentar okkur liðið. Við erum alltaf búin að spila núna, held ég, bara 6 leiki án útlendings. Og þetta er annar leikur sem að Isabella spilar, þannig sé í deildinni. Þannig að við sjáum bara framfæri núna í hverju leik. Ég var ánægður með leikinn á móti Njarðvík og svo að við höfum ekki náð að klára. Mér fannst að við áttum að klára þann leik. Og hérna, mér fannst þetta verið stígandi frá þeim leikum. Við tölum það eftir Njarðvíkuleikinn að nota það sem svona skref upp á við. Við horfa á jákvæðu hlutina og sjá hvað við getum gert. Við vorum að spila á heimavelli toppliðsins. Og mér fannst við henda leiknum frá okkur þá. Og hérna, þannig að við vorum ekki, það var engin neinsmenn eftir þann leik. Það var bara jákvæðinni og mér fannst það skína í þessu leik líka. Fyrsti sigurinn ykkar, en mikið að leikjum í þessar deild. Ég menn, þið getið klálega með þessa framistöðu og framistöðuna á móti toppliði Njarðvíkur. Farið bara að horfa upp, bara hvað getum við náðið marga sigra, þekki? Jú, núna sko, staðan okkur er þannig að það verður gríðarlega erfitt fyrir okkur að ná úrslitakeppni. Það er möguleiki, en það verður gríðarlega erfitt og við þurfum bara að taka og eitt einhverju inn og bara vinna okkar leiki og sjá svo bara hvar við verðum í lokin og hérna, þannig að það er bara það sem við stefnum. Við erum náttúrulega að horfa núna á bikarinn og við erum að undirbúa okkur undir það og þetta var fínn leikur fyrir það og við erum svona leikmeti Jól og Nýjórs á móti sterkulegu Hauka og hérna, það verður svona prófraun á okkur líka og þannig að það verður bara gaman að svona sjá hvernig þetta þróast. Gott að fara inn í aðfangardag og jóladag með sigur á bakinu, ekki? Jú, og eftir svona líka framistöðu, þá verður það mikill léttir og svona, en við þurfum sem að vera alltaf að bæta okkar leik og við meðum ekki halda það að þetta sé komin og hérna, við þurfum að stíga næstu skref og við þurfum að sjá hvernig getum við stoppað á því að annars skoraði ekki svona mikið og annað og hérna, við þurfum að laga þá hluti og hérna, ég held að þessi margt sem við getum lagað en þetta er mjög jákvæmt. Frábært, takk fyrir.